meie viimane takistus enne kohvipausi. See on alati väga hea koht, kus seminaril esineda. Umbes poole tunniga ma tahan anda teile ülevaate sellest, kuidas meie oleme õppevideoid teinud õpilaste ja õpetajatega koos. Ma näitan teile vahepeal kodulehte ja võib-olla mõnda näidet, aga pigem saab minu esitus olema lihtsalt suuline. Kui teil on küsimusi, siis ma saan aru, see ei ole tänase päeva tavaks just olnud küsimuste küsimine. Praegu oli pigem eraolukord, ja ma natuke uurisin Triinu käest juba. Aga ma püüan teile tuua siin praktilisi näiteid siis selle kohta, mis me oleme teinud, mis on töötanud ja võib-olla mida teie oma töös saate kasutada. Ja luban teile, et jään siia ka kohvipausi ajaks, et kui äkki siis inimestel tekib küsimusi või äkki siis on julgem tunne, siis luban siin koha peal olla ja teiega vestelda veel pool tunnikest. See Silmaringi õpiveb aadressiga silmaring.ee on selline kodaniku ühiskonna algatus, mida me tegime. No ma võtan ta siin lahti ja kui te soovite, siis surfake seda, eks ole, seda veebi. Ja see sündis sellisest ideest, et miks me ei kasuta praegusel ajal piisavalt tehnoloogilisi võimalusi hariduses. Sest mulle tundus, et meil on olemas praegu videokaamerad. Noh, selles mõttes meil, et meil ühiskonnal, et me võime need poest osta, et need on juba leiutatud. Ja on üpris mõistliku hinnaga, et iga asutus suudab seal midagi välja mõeda oma eelarvesse ühe sellise kaamera panna. Või veelki enam, paljudel õpetajatel õpilastel on need ju taskus olemas. Päris hea kvaliteediga kaamerad. Okei, et noh, kui see ei ole probleem ja interneti jõudmine koolidesse, kodudesse ka ei ole probleem, noh, me võime siin argumenteerida selle üle, et mõnes kohas on natukene kehvem internetiühendus, aga noh, nii hea internetiühendusega riike maailmas nagu Eesti ikka väga palju ei ole ka. Nii et kui meil olemas tehnika ja internet ja siis võiks neid ju videoid teha ja mõtles, et noh, mis siis nagu puud on, et kas häid õpetajad on puud, et neid ju ka ei ole. Te ju teate mõnda head õpetajad peale enda muidugi. Ja mulle tundus, et on vaja need asjad lihtsalt kokku panna. Tuua head õpetajad, osta see tehnoloogia või võtta see tehnoloogia taskust, teha mõned videod, panna need internetti tasuta kättesaadavaks ja siis õpilased võib-olla kodus võiksid lisaks õpikule vaadata videot või võib-olla tunnis lisaks PowerPointi presentatsioonile või suulisele ettekandele või raamatu piltide vaatamisele. Võiks vaadata mõnda videot. Miks just see videoformaat on see, mille me oleme valinud? On põhjus hästi lihtne. No umbes sellist kolmnurka te olete ju näinud ka, eks ole. Ei ole mingi uus asi, mingi 60. aastate uurimus umbes. Ja kui te googeldate sõna õppimise koonus või learning cone, siis leiate selle looja ja allika. Ja palju sarnaseid uuringuid on tulnud hiljem ka välja. Ja ma ei väidagi siin, et need protsendid nüüd siin kas nad on täpselt nii või natukene siia või sinna poolega. Aga üldpilt on ju selge, et ega meile kuulamisest ikka väga palju meelde ei jää, lugemisest ka mitte. Aga kui on rohkem meeli kaasatud, siis jääb ju paremini meelde ja kui me saame veel ise midagi teha ka, siis on lausa fantastiline. Ja me siis mõtlesime, et me tahaks need videot teha ja panna need veebi ja teha kõikidele õpilastele kättesaadavaks. Eriti võimendas minu mõtet, ühelt õpilaselt, minu õpilaselt saadud tagasiside, kus ta ütles mulle kooliaasta lõpus, et tead Tõnis, kõik need kodutööd, mis sa andsid lugemiseks meile, et ma ausõna ei ole ühtegi läbi lugenud. Ja mina mõtlesin, et tema on viieline, eks ole, üks klassi parimid õpus, mis need teised siis? Aga ta lisas, et need videod, mis sa andsid kodus vaadata, need ma vaatasin kõik läbi. Ja siis mul käis veelgi tugevam selline klikk, et noh, video on selline formaat, mida noored armastavad ka. Lisaks sellele, et see on mõnes mõttes efektiivsem kui õpiku teksti lugemine või ettekande kuulamine, siis efektiivsus loeb ainult hetkest, kui õpilane võtab selle kätte ja hakkab läbi töötama. Eks? Ja mulle tundub, et see on nagu suurem tee kui see läbi töötamine. Noh, nagu sportimisel ka, eks ole. Kõige raskem on minna ja panna tossud jalga. Kontrolltööks õppimisel samamoodi, jah. Nii siis, me mõtlesime, et video on see formaat. Me hakkasime pihta selle ideega, et teeme õpetajatele koolitusi.
et nad oskaksid teha videoid, sest seal on mõningad oskused on olulised, noh, et kuidas seal kaamera töö peaks olema ja kuidas arvutis seda videot töödelda. Ja õpetajatele meeldisid need koolitused, panime seal käed külge ja kõik võtsid oma telefonid või fotoaparaadid või kaamerad kodust kaasa. Ja... Aga midagi ei hakanud ikka pärast koolitust juhtuma. Koolitus nagu iga teinegi, võib-olla nagu tänanegi, kus tulete koha peale ja mõtlete, issand kui äge, aga kahe nädala pärast mitte midagi pole praktikasse pannud. Sest noh, elu tuleb vahele. Ja. Muidugi ta nii on. Ja mõtlesime siis, et noh, mis see probleem siis on? Et õpetajad nagu tahavad teha küll. Muidugi, kui ma räägin sellest, et õpetajad tahavad, siis noh, taustinfoks see, et loomulikult kõik ei taha, et kõigile ei pea meeldima. Ja? Ma mõistan, et ma, kui ma väidan seda, siis ma tegelikult räägin võib-olla isegi vähemusest õpetajate seas, kes tahavad kasutada multimeediat. Ma loodan, et see kasvab ja küllab see trend on ka. Nii, me mõistsime, et õpetajatel on soov olemas, aga mille taha see siis jääb ja paistab, et aja taha, eks ole. See ei ole mingi uudis, kuidas meie õpetajate töökoormus pisut suur tõesti on ja aru saadab, et õppekava on tihe, õpetajad on palju ja kus siis see aeg võtta, et midagi interneti üles riputada teistele õpilastele. Aga mina ikka mõtlen oma meeskonnaga seal silmaringis, et no mis me siis teeme, et kui me saaks selle kuidagi käima panna, siis võib olla mõned õpetajad õpilased hakkaksid seda tegema ja äkki juhtub nii, et sina teed ühe video ja paned selle netti ja teie teete ühe ja teie võtate see kamba peale kokku ja teete ühe video. Ja nüüd sa tegid ühe video ja said vastu kaks videot, mida sa saad ka õppimiseks kasutada. No ja ma mõtlesin, et kui Narvas on üks hea füüsikõpetaja ja Saaremal on üks hea keemiaõpetaja ja kui nad neid videoid teevad, siis hakkaks nagu õppekava maht järjest täituma ja tegelikult siis võiks õpetajate töökoormus väheneda ka. Et kui ei peaks kõike ise tegema, kui oleks head materjalid tehtud kellegi teise poolt. No ja kuidas me siis seda siis ikkagi alustame, eks ole? Pidasin nõu ka KAE kooli juhiga. Selline veebileht nagu kae.edu.ee. Kes on kuulnud kae.edu.ee? Anna märku, palun. Uh-huh. Aga kes silmaringist oli kuulnud enne kui ma tulin siia? Uh-huh. Ja küsisin tema käest, et mis tema teeb? Tema ütleb samamoodi, teeme korra see katse siin ka. Kes siit saalist arvab, et kui ma nagu, annaksin teile mõned lihtsad oskused, kuidas te saaksite õppevideot teha, et kes vähemasti tahaks teha õppevideot? Anna käega, Marko. Uh-huh. Ja, no Robert kahe koolist ütles samamoodi, et käsi tõuseb hästi palju, aga midagi pärast ei juhtu. Ja siis pidime leidma teise lahenduse. Proovisime teha nii, et võtame õpetajatelt siis töökoormust ära, et kui neil huvi on, aga annaks selle töö siis kellelegi teisele. Me mõtlesime, et me võtame selle töö endale ja nüüd meile tundub, et õpilased õpetajad seda vist natukene tagasi tahavad võtta ja seda ma tulingi siis teile rääkima. Aga kuidas me siis selle endale tahtsime võtta? Tegime nii, et mõtlesime, me paneme kokku pundi inimesi, selliseid haridusentusiaste, inimesi, kes tahavad teha, lihtsalt tahavad teha, sõltumata sellest, kas neil on mingit haridustausta või mitte. Tulid mõned õpetajad, ütlesid, et me tahame teha, mõned õpilased tulid. Me mõtlesime, et me väga noori, et õpilasi ei võta, mõtlesime, et võtame parem tudengid, et nagu suuremad inimesed saavad paremini aru, kuidas elus asju teha, aga selgus, et mõned õpilased, kes meile kandideerisid, olid video tegemises nii head, et nad võiksid ise meid koolitada. Oled tega märganud, eks ole? Võib-olla on sul selliseid õpilasi. Ja me võtsime siis kampa mõned õpilased ka. Gümnasiste ja mõtlesime, et no põhikooli me kindlasti ei võta, et need on ikka liiga noored. Et teha nagu päris tööd, eks ole, meeskonnas, vastutus ja tähtajad ja suured projektid. Ja aga siis oli ikka mõni 8. klassi õpilane, kellel oli 4 aastat video tegemise kogemust, eks ole. Mõtlesin, jaa küll, võtame temaga ka. Ja nii on meil mõned põhikooli noored ka tulnud. Oleme siis teinud nendega esimesi õppevideoid. Ja kui te tahate pärast vaadata, et mis nendel noortel on välja tulnud, siis veebilehe siin õppi midagi. No võt, siin ongi üks noormes Oskar, kes on eelmine aasta oli siis 8. klassis ja tegid siis oma meeskonnaga 8. klassile keemiavideoid. Me oleme teinud videoid peamiselt füüsikas ja keemias praegu, et just neid raskeid aineid teha natukene lihtsamaks.
Võib-olla ka sellepärast, et neid on lihtsam näitlikustada. Et seal saab teha mingisugused katseid või joonised või skeeme. Et seal saab rohkem visuaale kasutada, mis nagu video eelis võiks olla. Ja kuna me saime aru, et tegelikult õpetajad ja õpilased ikkagi nagu ka tahavad teha, siis me mõtlesime, et noh, mis siis ikkagi ei toimi. Ja vaatasime, et õpetajad on noh, väga kriitilised. Et nemad teavad täpselt, kuidas asjad peaks olema. Eriti hästi nad teavad siis, kui asjad on tehtud ja juba üles laetud. Seda ma mõtlesin täna siia esinema tulles, mõtlesin ka, et no, ma ei tea, kuidas ma selle kõik hakkama saan. No, olete ise ka näinud neid mingid hirmude tabeleid, eks ole, kuidas surma hirm on üpris tipus ja siis on avaliku esinemise hirm on natuke eespool seal. Ja siis mina mõtlesin, et kui seda veel saaks kitsendada, siis õpetajatel esinemise hirm oleks minu jaoks kõige suurem. On armsad õpetajad, kolleegid mul ikka valusaid kogemusi pakkunud selles. Aga ma saan aru, et küsimused ei ole täna tavaks, nii et võib-olla ma pääsen kergemalt. Ja videote tegemisega oleme saanud siis sellised kogemused, et mis need rollid võtteplatsil on. Keegi peab hoidma kaamerat. Siin on vaja vähemalt ühte inimest. On vaja vähemalt ühte inimest, kes esitab seda. No põhimõtteliselt võib sama inimene ka olla. Paned kaamera paika, siis lähed sinna kaamera ette ja räägid. Aga meeskonna töös tuleb paremaid mõtteid ja paistab, et õpilased, kellel vahel on päris hea videokoonduse taust või nad tunnevad huvi ja huvist täitsa piisab, et nad üpris kiiresti kohanevad tehnikaga ja videotöötlusprogrammidega. Tahavad täitsa seda ise teha. Ja õpetajad tahavad olla kriitilised, eks ole, öelda, et see ei sobi ja see ei sobi. Ja siis me proovisime niimoodi, et õpilased ise koostavad stsenaariumi. Mõtlevad välja siis, et mida me õpetame, pidid võtma ühe õppetüki õppekavast. Selle me andsime neile. Aga kuidas seda esitada, nad ise mõtlevad välja. Noh, me andsime neile natukene mõtteid ka, eks ole, kuidas inimene õpib ja kuidas teha lühikeselt ja huvitavalt. Ja siis lasime õpetajatel neid stsenaariumi üle vaadata. Kui te nüüd neid videoid vaatate, siis mõnes võib vigu ikka sisse tulla küll ja noh, andke siis andeks nendele, eks ole. Et nad ei ole, need noored inimesed ei ole selle aine nii spetsialistid, kui võib-olla teie olete. Ja võib-olla mõnel teisel õpetajal ka, noh, äkki tõesti on mõni viga kahe silma vahele jäänud, et anname kollegidele ka andeks. Aga iga julu asi hakkas toimima. Et üks inimene hea meelega esitab, üks inimene hea meelega kirjutab, üks inimene hea meelega hoiab kaamerat, üks inimene hea meelega töötleb arvutus. Aga tundub, et siin on juba neli rolli, et noh, kas nii palju tööd? Jah, nii palju tööd tõesti. Kui te mõtlete televisiooni või filmitööstuse peale, siis oi kui palju on seal inimesi. Et video tegemine tõepoolest on väga suur töö. Meile tundub, et kõige väiksem meeskond, mis toimib, on 2-3 inimest. Plus võib-olla õpetaja. Kus üks inimene siis kirjutab selle stsenaariumi ja korraldab, et kuidas teised inimesed peaksid tegema või esitab seda ise. Keegi teine hoiab kaamerat ja monteerib. Vähemalt 2 inimest peaks olema, 3 tiimid, mulle tundub, toimivad päris hästi. Ja täna ma tulen teie juurde selle mõttega, et võib-olla mõne koolitöö, kui te annaksite õpilastele näiteks referaadi või sellise kirjaliku töö asemel, vahepeal, ma ei mõtle nüüd alati, aga vahepeal annaksite neile ülesandeks teha näiteks video. Noh, tee video ajaloos sellest maailmasõja lõpust või põhjustest, eks ole? Või millal ta täpselt lõppes, siis mis sündmusega arutle sellel teemal. Tee video näiteks hõõrde tegurist füüsikas. Tundub selline abstraktne asi, aga õpilane hakkab mõtlema, hõõrde tegur, nii, kus me elus kasutame? Autorefid, eks ole? Okei, seal hakkab mõtlema, kui me paneme sportauto, paneme videosse kiirendama, eks ole? Mida või laiemad refid, mida nagu asfaldi pea siledamad või jämedama mustriga, eks ole, sõltuvalt teest siis, et kuidas see parem haakumine on. Ja siis nad saavad ju võtta tegelikult filmidest ja YouTube'i videotest klippe, mis on autori kaitse seadusega täiesti kooskõlas, et hariduslikele eesmärkide, kui sa sellega raha ei teeni, seal on mingi sekundite pikkus, kas oli vist 20 sekundit, kui ma õigesti mäletan. Ja nüüd, kui õpilased panevad sinna siis selle sportauto, panevad liikuma, kuidas vilistab kummi ja tõmbavad sinna need jooned peale siis, eks ole, kuidas raskusjõud on ühes suunas ja õõrdejõud, mis suunas liigub ja kuhu suunas auto tahab liikuda. Ja,
juhtub selline asi, et õpilased lähevad otsad õhinasse selle aine peale. Ja noh, päris hea asi saavutada, eks ole meil õpetajatena, et õpilased lähevad õhinasse aine peale. Muud asjad on siis juba nagu kergemat tulema. Nii et selline on minu ettepanek teile. Võib-olla proovite mõnikord anda neile tööks video tegemise. Noh, nüüd kui ma teid rohkem juhendanud ei ole selles, et kuidas siis õpilastele toeks olla, kuidas asi tegelikult valmis peaks saama, ma küsin siin kohal, et kes teist praegu arvab, et järgnema kahe nädala jooksul sa kindlasti annad ühele õpilasele või õpilaste pundile ülesande kodutööna video teha. Kes arvab seda praegu? Ja küll. Väga kena. Mul on hea meel. Aga seda on lihtsam, eks ole. Lihtsam on öelda, et nii, nüüd teete teie sellise kodutöö, sest õpilane peab ikka ära tegema, tal ei ole valikut, eks ole. Õpetaja ei pea videot tegema, õpilane peab. Kui õpetaja käseb, siis nii on, jah. Ja nüüd ma tahaks teile anda mõned tööriistad, et kui te hakkate videoprotsessi juhtima või nõustama, siis mis need tööriistad võiks olla? Kõigepealt see, et ärge hakkake seda väga palju juhtima. Võtab jõle palju aega, peaksite ennast kurssi viima igasuguste tehniliste nüantsidega ja teie töö on teine asi. Aga õpilased saavad sellest ise aru piisavalt hästi ja nüüd on küsimus, et kus sa neile juhtnöör annad või mingid allikad, kus nad saaksid siis ise õppida. Mida nad võiksid teha? Võib-olla panevad selle kava kokku, videokava. Et mida nad seal räägivad ja millist teksti panevad sisse, milliseid videoid ja kuidas nad tahavad asju selgitada. Võib-olla selle kontrolli üle nendega, enne kui nad valmis teevad. Pärast saad ka kritiseerida, nagu me ikka teeme, aga proovi enne ka, siis võib olla tulemus parem. Ja siis, tehnikana, mida nad võiksid kasutada. Täiesti piisab, kui nad võtavad enda telefoni taskust välja või enda fotokamera, ühesõnaga püüa nagu mitte väga organiseerida. Kuidas me silmaringis seda teeme, on nii, et me oleme soetanud videotehnika ja õpetame neid seda kasutama. Aga kui su koolis seda ei ole, eks ole, siis pole ju viga. Igal õpilasel ei pruugi sellist hea kaameraga telefoni olla, aga 2-3 peale, sellise pundi peale, ikka mõne sellise telefoni leiab. Nad teevad sellega filmid ära, pärast peab kuidagi arvuti seda töötlema. Selle kohta on üks tasuta keskkond siis samas YouTube'is. Proovin seda teile näidata. Niimoodi. Te olete kuulnud Google'i uuest upgraded turvasüsteemist, kahe etapiline. See tähendab, et kui keegi saaks mu parooli teada, siis ta ei saa sinna sisse logida, ilma et tal oleks minu telefoni. Ja seda peaks olema telefoni parool ka, et vaadata siit nüüd sõnumeid. Ja siit ta saaks siis teada ühe koodi, mille Google on saatud mulle just praeguse sessiooni kohta, sest ma pole varem siit arvutis sisse loginud. Te võite selle koodi meelde jätta küll, eks ole, sest järgmine kord taadab ikka uue koodi. Nii, ma võtan siit linnukes ära, eks ole, kui te proovite sama. Nii, ja siin on selline aadress, et kui sa YouTube'i lõppu kirjutate, /editor. Editor. Siis hakkab siin kohe mängima midagi, vaatame, mis siit tuleb. Ei tea ise ka. Tere Triin, tere Kristi. Aha, üks video, mis ma tegin noored kooli inimestele. Ma tahan teile korra näidata lihtsalt kiireks ülevaateks, et mis siin programmis teha saab. Siin saab kõike teha, et üks lihtne video kokku lõigata ja muidugi teie ei pea seda teadma, kuidas detailselt teha. Aga vähemalt teil on üks konkreetne link anda õpilastele öelda, et seal saab kõik ära teha, et mina ka ei tea täpselt. Aga ma ikka näitan, et mis siis teha saab. Ütleme, et ma tahaks näiteks seda videot hakata töötlema, et ma tõmban selle video siis endale siia ajareale. Ja mis ma siin veel võiks teha? Ütleme, et seda videot ma ikkagi ei taha ja seda videot ka ei taha. Aga selle video tahan panna oppis siia vahele. Saadan teile selle video oma mõtetega ja loodan, et...
Mis ma siin veel teha saan? Saan panna sinna näiteks pildikesi vahele, laed oma arvutist siis need üles. Või muusika sinna taustaks panna. Kas lisad selle faili lisad ise siia oma arvutist. Või lisad valid siit mõne loo. Ma vaatame, mis lugu see on, aga ma ka ei tea. No, selline siis. Mida veel saab teha, on sellised transitionid, ehk siis kuidas üks videopilt muutub teiseks. Kas ta tuleb vasakult sisse või kuidagi läbi südame hästi ilusti või kõike seda saavad õpilased sinna vallatledes uurida ja tekstid samamoodi juurde panna. Kas siis pealkirjadeks või mingite peamiste sõnade rõhutamiseks. Mõnikord me kasutame tekste selleks ka, et kui ikka õpetajad stsenaariumis ei ole veel märganud, et seal viga on ja siis video on valmiseks oleme, no, 4 inimest on nädala aega töövanust juba teinud ja siis nad ütlevad, et noh, võt, siin on viga, et see on ikka oluline fakti viga ja nii ei tohi minna. No, ega me seda videot uuesti ei hakka tegema, siis me paneme tekstiga parandama ära. Et ütleme, et see on puhas vale, mis me siin videos räägime, et õige on see. Kirjutame, või noh, tähendab just selle koha peale videos, eks ole, kirjutame sisse. Nii, et telefon on neil taskus olemas ja sellest programmist täiesti piisab, et lihtsalt video kokku panna. Otsustage siis ise, kui kauaks te tahate jätta seda YouTube üleslaetuks, et kas palju aastaid pärast kooli, kui nad on lahkunud sealt koolist ja kas siis nagu on piinlik või ei ole või otsustage teie seda. Aga mida ma julgustaksin teid tegema, on see, et kui see video on hea, selles mõttes, et kui see omab mingisugust õpetamise väärtust ka, üks asi on muidugi see, et nad õpivad läbi protsessi. Nad õpivad igasuguseid asju. Nad õpivad seal üldpädevusi nii, et mühiseb. Eks? Saavad seda ainet, mida sa püüad, eks ole, kiiresti läbi õppekava lennates selgeks teha. Saavad seda ka natuke paremini selgeks. Võib-olla hakkavad seda rohkem armastamagi või vähem vihkama. Ja siis... Kui sellel videol on nüüd mingisugune õpetamise väärtus ka, et kui sulle tundub, et sa ise võiksid seda mõnes järgmisel aastal näiteks klassis näidata ja õpilastele läbi selle midagi selgitada, siis saada see video meile ka. Ja me paneme siia üles, selles mõttes, kui sa ta nagu nii YouTube üles paned, eks ole, kui see on sinu jaoks okei ja kui see on õpilaste jaoks okei, et sinu üles panna. Siis saada ja me paneme sinna silmaringi lehele ka üles. Sest mis see silmaring siis on? Ega see ei ole mingisugune nagu meie algatus või et anna see video meile, eks? See on selline kodaniku ühiskonna algatus, mis on suunatud selle, et kõik saaksid parema hariduse ja oleks huvitavam õppida, et läbi interneti viia kvaliteetsed materjalid iga õpilaseni koju kätte või igale õpilase õpetajale tunnis kasutamiseks. Ja need videod me püüame teha ka niimoodi, et kõik tasuta. Nii et võta sealt ise kõike, mis su süda lustib. Ja kui sul tundub, et mõni hea asi on, siis paneme sinna üles ja anname teistele ka. Nii. Viimaseks ta näidata sulle sellist asja, et siin õpi midagi alamenüüs on link teise video ja kui sa sisestad siia oma e-maili siia alla, siis me saadame sulle meili peale sellise 3-4 A4 juhendi, mis sammult juhendab sind läbi video töötamise protsessiga. Leidsid siis selle niimoodi, et õpi midagi alamenüüst teise video. Ja põhimõtteliselt tuleb sulle meili peale täpselt see sama link, et kui sa selle kirja paned, siis ei pea oma see meili sinna sisestama ka. Sa võid vaadata seda nii PDF-is kui ka veebiversioonis. No me julgustame siin, see on koostatud siis kellele? Peamiselt õpilastele, aga natuke nagu ka õpetajale juhiseks. Julgustame siin valima teemat, mis inimest huvitab, panema kokku, kutsuma kampa paar sõpra ja panema kokku meeskonna ja siis nagu mitte väga üle näitlema, mis eestlaste suurepärase näitlemisoskuse juures on ikka kohutav. Et lihtsalt räägi nii, nagu sa oled. Kui sul mõni sõber veel on jäänud, siis sa kõige hullemini ei räägi ka. Anname soovitusi siin, et milline see video pikkus võiks olla, kus juures sõltuvalt, eks ole, sihtgruppist. Ja kuidas teha selline hea video algus, pakume mõned ideed, et see video kohe alguses köidaks. Sest tõsi on ju see,
et kui sa paned YouTube'is ühe video käima ja kui sa esimese 10 sekundiga või kui sul on tohutult pikk tähelepanu kestvus, eks ole, võib-olla minuti vaatad ära, aga kui ta sind ikka ei köida, siis ega sa nagu kolmanda, neljanda minutini ei jõua ka. Õpilased teevad seda veel kiiremini. Nii et sellepärast me eraldi pöörasime rõhku sellele. Noh, mõned siis nipid õpilasele ka, eks ole, kuidas teha sellist nagu head õppematerjali, mis tegelikult meelde jääb. Et kuidas luua seoseid varasemate teadmistega või tuua reaalilust näiteid, kuidas läbi emotsioonide jääb inimestele rohkem meelde. Siin on muidugi oht see, et mõnikord jääb ainult emotsioon meelde. Et kahe nädal pärast mõtlete seminaril tagasi ka, et oli Tõnis hästi palju nalja tegi, aga mis ta siis rääkis, võib-olla ei olegi meeles, et siin on see oht muidugi. Püüdke siis nagu neid teda ka juhendada, et selline nagu pedagoogiline sisu oleks seal õpilastel sees. Noh, vähemasti alged. Ja anname juhendid siin ka selle kohta, et noh, kasutama tasuta kaamerat ja paneme siin veel mõned tarkvara linkid neile, kus nad saaksid videotöötlust teha. Need kõik on siis tasuta. Mõned nipid filmimiseks, valgustuse ja heliseadmiseks. Vaadake, see on väga tähtis asi. Sellepärast, et see üldse ei häiri teid, kui see on hästi tehtud. Aga kui video on kehvasti valgustatud, siis kohe on selline negatiivne emotsioon. Ei taha seda vaadata. No näiteks, sellel mehel siin on üks näidisvideo, kuidas tal tausta valgus on hästi tugev ja tema ise jääb hästi tumedaks videos. Ja samamoodi on heli väga häiriv, kui see on kuidagi krõbisev või tugev ruumi kaja on peal või midagi sellist. Nii et sellise asju me kiiresti siin juhendame ka. Ja lõpus, mis me siis soovitame, on ikka see kõige tähtsam asi, et hakka kohe pihtas, on see meie viimane selline video ka, kus ta toob välja 50 põhjust, miks mitte hakata, eks ole, videot tegema. Aga ta on üks YouTube populaarsemaid sellised videokanalite autorid. Siin lõpus on üks meie meeskonnaliikme kontakt. Mihkel on ise õpilane. Ta on meie meeskonnas olnud kuskil aasta aega ja video tegemises väga hea. Ma võtsin selle julgused, isegi tema telefoninumbri kirjutasime sinna ja nii et kui sul on küsimusi videotega mingit spetsiifilisi, siis ega Mihkel oskab palju paremini vastata kui mina. Nagu teil ka, et sul õpilased vahe saavad sellest videoasjast rohkem aru. Niivisi. Kui sulle see link meelde ei jää, siis siit õppi midagi, tee ise video ja kui sa arvad, et see on väärt jagamist teiste inimestega või kui sa arvad, et noh, seda just tingimata peitma ei pea, siis võib-olla saada meile see. Saada meile see aadressile tere@silmaring.ee või saada see mulle tõnis@silmaring.ee ooga siis, eks ole, Tõnis. Paneme üles, vaatame, äkki keegi paneb likei veel ja siis õpilased saavad indu juurde ja hakkavadki sinu ainet rohkem armastama. Selline oli minu tänane ettekanne, aitäh, et te vastu pidasite kohvi pausini, eks ole. Ja kui te soovite, ma olen valmis vastama kohe teie küsimustele, aga ega ma teid kaua kinni ei taha hoida, nii et olen valmis ka kogu kohvi pausi teiega vestlema. Aitäh! Ja. Kas ma sinatada võin? Loomulikult. Aitäh. Noh, sa lausa norisid, eks ole, et midagi peab küsima. Ja ära arva, et see küsimus on nüüd sellest kantud, et ma kuidagi videote vastu oleks. Hei, ma olen ise ka neid teinud ja ilmselt teen veel õppevideosid. Aga kui sa rääkisid sellest poisist, kes sul viieline poiss ja mitte ühtegi kirja. Tüdruku, vabandust. Ühtegi kirjaliku tööd ei olnud läbi lugenud, eks, või kirjaliku ülesannud. Mul tuli meelde, kuidas kaubapakku ja pakkus mulle laste ensiklopeediat. Väga hea ensiklopeedia pidi olema. 300 artiklit ja üle 600 pildi. Et laps saab aru küll, näeb asja, aga ei saa teada, mis asi see on, eks ole. Ja tegelikult meie üldine probleem kipub olema see, et laste lugemus langeb. Laste sõnavara väheneb, aga mõtlemine toimub läbi sõnade. Kas sulle ei tundu, et peaks teisest küljest eelest rohkem rõhuma suulisele poolele? Tänan. See on tõsine dilemma, eks ole? Ja ma arvan, et peaks küll. Aga ma arvan seda ka, et kui me lähme ainult seda teed, mis õpilastele pigem ei meeldi
ja kui neil on huvitavamaid asju YouTube'is või interneti avarustes, siis nad nii kui nii lähevad sinna, me kätt ette ei saa panna, et võib-olla huvi tekitamise eesmärgil me peaksime ka osaliselt kasutama sellist meediumi, selliseid tegevusi, mis õpilastele meeldivad. Ja seetõttu arvan ka, et mitte nagu ainult sellele keskenduma. Et loomulikult see lugemus, teksti mõistmine ja kirjutamise oskus peaks balanseerima, aga ma arvan, et probleem ei ole praegu mitte selles, jah, et oleks nagu liiga hästi balanseeritud ja siis liiga vähe inimesed oskavad lugeda, et me liiga palju videosid teeme. Pigem on probleem see, et õpilased tahaksid midagi huvitavamat teha ja nad tulevad kooli ja kasutavad meetodeid, mis neid ei kõneta. Seetõttu ma arvan, et võiks seda natukene sisse tuua küll. Mul oleks kaks kommentaari ka kahe küsimuse kohta. Üks on see õpikäsitluse asi ja teine õppija teeb ise õppematerjale. Et kui me vaatame õpikäsitlust, kus õpilane diskuteerib ja teeb ise ka asja, et siis on tulemused kõige paremad, et seda võib nimetada uueks õpikäsitluseks, aga kui me vaatame ajaloolises plaanis, siis see tegelikult on vana õpikäsitlus. 2 miljonit aastat on valitsenud suuline kultuur, Kristi Vinter siin just rääkis, ja selle aja jooksul siis inimesed õppisid selliselt, et nad tegid koos, rääkisid sellest, et keskkonda inimeste vahel suhted olid ühine tervik, nii et see vastab just sellele uuele õpikäsitlusele. Aga kui tuli kirjalik kultuur, 5000 aastat tagasi ja 500 aastat trükikunst, siis hakkas muutuma valdavaks siis see kirjalik tekst ja massikooliga koos on tekkinud probleemid, et tekstid valitsevad, ained valitsevad, et on seal nagu vana õpikäsitlus. Et nüüd see osas selle audio-video kultuuri kujunemisega, pildi ja kuulumismaterjali koostamisega, multimeedia kasutamisega on võimalik uuesti tagasi minna sellele uuele õpikäsitlusele, kus on seostatud siis need sõnalised kuulmise, tegemise, diskussioonise aspektid. Et see on ühesõnaga põhimõtteliselt tähtis asi, aga kuidas sinna jõuda? Teine märkus oli, et õppijad teevad ise neid materjale. See on küll kena, aga parem oleks, kui kogu haridussüsteem oleks sellel suunatud. Ütleme, haridussüsteem tegeleks siis õppekava, õpikute ainekavade tegemisega, mis seostaksidki need tekstilised materjalid video ja audio ja multimeediaga. Nii et mitte ainult õpilased, vaid ka haridussüsteem, ülikoolid ja ministeerium võiks ka nende asjadega tegelda. Kas see on reaalne? Tänan kommentaari eest ja vastan sellel küsimusel ka. Mis puudutab seda õpikäsitlust, siis tõsi on, et iga uus on just kui unustatud vana. Või see vast ei kehti igas valdkonnas nagu tehnoloogia, aga mis puudutab inimese olemust, siis küllap me oleme ikka üpris sarnased nagu 2000 aastat tagasi või veelgi rohkem aastatuhandeid. Ja tõsi on, et meie nagu masskoolituses oleme me läinud ebaefektiivsemate meetodite teed, sest üks õpetaja peab kuidagi hakkama saama terve klassi täie õpilastega. Ja mul on hea meel, et sellist aktiivisemat õpikäsitlust nagu on rohkem kasutusel tänapäeval. Mis puudutab nüüd seda audiovisuaalset asja selliste õppematerjalide tegemist nagu haridussüsteemi poolt laiemalt, olgu siis kas ministeerium või ülikoolid, siis ja seda usku ma olen hästi tugevalt ja tahan seda ka ise initsieerida. Põhjus, miks me alustasimegi selle MTÜ, oli ka see, et mitte ise kõiki need asju ära teha, aga teha esimest sammud, midagi käima panna. Ja mulle tundub, et kui me räägime täna ülikoolide või ministeeriumiga, siis nad võtavad seda kodaniku algatust ka natukene tõsisemalt, kui aasta tagasi lihtsalt ühte ideed võtsid, mida me ka nendega jagasime. Et ma arvan seda, sellega tahan öelda, et ongi hästi tähtis, kui meie kodaniku algatus on nagu mingi suuna anname ja nad saavad aru, et jah, neid videoid nõutakse rohkem ja nad ise on valmis ka nagu tegema ja äkki me peaksime ka nagu sellist valdkonda siis toetama. Mulle tundub, et see on inimeste mõtetes täna, et me peaksime tegema, aga tegevustes on vähe ja nad justkui nagu ei oska teha neid samme, et neid haridussüsteemi integreerida neid kaasaaksid meetodeid või seda audiovisuaalsust.
et vast saame me nagu seda palli natukene käima lükata. Vähemalt selle nimel töötame meie silmaringis ja tundub, et liigub päris hästi. Ma loodan, et nii läheb edasi ka.